Kedilerde öksürük tek başına bir semptom olabileceği gibi birçok hastalığın semptomlarından birisi de olabilir. Önemli olan öksürüğün mahiyeti, günde kaç defa olduğu, günün hangi saatlerinde olduğu, ne şekilde olduğu, sesi, öksürüğün sesi, öksürüğün bir hırıltıyla beraber mi olduğu, öncesinde ya da sonrasında bir kusmanın olup olmadığı, öksürükle beraber bir göz akıntısı, burun akıntısının olup olmadığı, bu noktada kedinin cinsiyeti, yaş durumu, genç mi, yaşlı mı, hamile bir kedi mi ya da yeni doğum yapmış bir kedi mi, buna göre öksürüğün olup olmaması ya da varsa buna bağlı olarak o esnada kedinin biraz önce bahsettiğim durumlarından herhangi bir tanesinin olup olmamasına göre de öksürüğün hem şiddeti hem de hastalıkla alakalı insidensi değişir.